Чё там, Jasir? Qalaysań, amansań ba? Waleykum assalam. Jasik. Waleykum assalam, чё там? Jigitler. Tak. Tayın ǵoy, tayın ǵoy, tayın ǵoy, tayın ǵoy, tayın ǵoy. Tasla dey ma? Tak, jigitler. Qalaysızlar, ya, qoyıp turıń, dep baslamay sóylesip otırayıq onıń ornına. Assalawma áleykum, baslayıq, bratan. Tak, brat. Baslaymız, MK shıǵar eken. Tamara Abduǵaffarova, qalaysız? Shúkir, boladı. Jasur, sizler menen qalay, Jasur, qalaysıń? Áwmet, raxmet. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Jigitler, endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Házir strimge kirip atqan, strim basladıq. Tak. Чуть-чуть ózgeris kirittim, ele úlgere almay qaldım. Chutke tańday. Densawlıq, bala-shaǵa. Tańday emes, qanday de. Era. Jigit, jaqsı, bári zat, bári. Úyden shamal. Assalawma áleykum, jigi. Waleykum assalam. Tak. Da, layk basamız, jigitler. Waleykum assalam, Muzabek PUBG. Чё там? Tak, tak, tak. Bizde. Sizlerge áwmet, raxmet. Birew chatke, chatke da. Musabek PUBG. Waleykum assalam. Чё там, бро? Как дела? Всё хорошо? Как вам? Ózimizdiń kiyim bar edi ǵoy. Ózimizdiń kiyim bar edi ǵoy. Qayda edi? Jigitler, qalaysızlar, amansızlar ma, jigitler? Bárshege assalawma áleykum. Tayınbız ba? Ne qılatsız, brat? Otırman. Ne qılayın? Layk basıń, jigitler, go, 100 layk. Arqayın ǵoy, 100 layk, smelo ǵoy. Молодец, biraq. Áwmet, million podpiska jete ber. Raxmet, Antoni. Neshinshi jılsań? 98-jılman. Layk basamız. Go, jigitler, layk basamız. Há, millionǵa dayım jetemiz ele. Tak, jigitler, házir ID keledi. Tayınbız ba? Jigitler, kettik, kettik. Tak. Jigitler. O, jigitler. Turıp aytsam, endi Arıslan Sultanmuratov ta baslaymız ǵoy. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam, jigitler. Endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Kettik pe? Livinxa, чё там? Da. Da, strim baslayıq, jigitler. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Ya, ózim qolaman házir. Tak, jigitler, kórdińiz ǵoy, ID paroldi. Mine. Da, biraq basladıq ǵoy, mine basladıq ǵoy, jigitler. Laykti ayamay basıp ketemiz, ya. Oy, hárip jazıwǵa úyrenbey aldıq ǵoy. Tak. Tak, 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 jigitler, уже kirip atırıptı igroklarımız. Tak, ID bir saldı. Sen keldi. Qalay, Ridba, sharshama, saz качество. Da, raxmet. Ceza от души. Menda kireyin наблюдениеge. Kir, kir, kir. Sen jaqsıń ba? A, bloklap tasaptı ǵoy, ya. Házir. Kir, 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 kir. Jáne orın ashayın. Aylını aytıp qoyshı. Oybay. Tak. Ya, ana keshegishe. Tak. Jigitler, orın, waqıtqa qaramaymız ulıwma. Keshigip qalamız, keshigip qalamız. Kolle Pro, PUBG. Qaraqalpaq emesseń be? Strim qanaqa qilishga bo'ladi? Boladı. Oy, ol. Sen bayaǵı zatlar jazıp jiberdiń ǵoy. Tak, jigitler, tez-tez kiremiz, ya. Aha. Tamam. Donat, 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 donat. Donat mınday ma? Oy. Da, siz от души donat qılǵanǵa raxmet. Просто bilmeymen, чуть-чуть qátelikler bolıp qaldı. Hayranman, donatta. Donat islep turıp edi ǵoy. Házir oynaymız. Da, tez adam mine. Kelip turıptı. Raxmet, satıwshı. Házir tuwrılanadı. Da, Cezar, от души. Raxmet. Biziń donatlarımız semya ǵoy. Yaq, yaq, onday zat joq. Jigitler, уже 100. Da, basıw kerek. Strim kesh berile me, brat? Da, kesh beriledi. Tak, jigitler, nerde, qayerge alıp qoydım? Da, Ciyaza degen negizi nemizden, kontent meykerimizden, jigitler, qollap otırsańızlar boladı. Oń jaqta da, jigitler. Mine, házir kórsem. Ciyaza degen grupamızda, jigitler. Joqarıda закрепить etilgen SMS. Sol jigitler, sol jaqqa ótip, layk, podpisatsiya basıp qollap ketseńizler boladı, jigitler. O jaqta óziniń kontentin islep qoyıptı Ciyaza degen grupamız. Raxmet donat ushın. От души, Qaraqalpaq sıyla. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Qaraqalpaq sıyla. Donat kórinbedi ǵoy. Donat ta, donat ta sál ошибka bolıp qaldı. Bilmeymen, negedur. Islep turıp edi. Baslayın ba? Da, уже baslandı. Raxmet. Da, jigitler, уже mına igroklarımızdıń bári qaraqalpaq. Нахуй qaraqalpaq. Sıyla. Da, Qaraqalpaq sıyla. Go, toltıramız chattı. Jigitler, davay toltırıp taslaymız Qaraqalpaq sıyla dep. Tak. Smake, Graf. Smake, Dinamo и Omshik, ol jaqta Graf и FS full, e? Ё-моё, shaqqan FS. Vis. Vis te. Tak, jigitler. Davay, jigitler, aktiv qılamız. Tak. Házir. Faytqa kirisiwde. 13, 13 boladı edi. Endi 14 degen klannan bar eken, jigitler, bizde. Tak, jigitler, men keldim. Alisher уже fayt kórsetedi. Alisher qutırıp atır ǵoy mına jerde. Da. Alisher bizde qutırıp atır. И bul jaqta оценка точность. Вид удерживания. Трека при поражении. Ne deydi? Da, traektoriya kerek bizge. Вид. Da, jigitler. Birew kelse endi mınanı túsirgeli bar ma? Da. Jigitler, ana de taza strimer ne? Házir de taza strimer. Strimer. Tak. VIP. Sende fayt bar ma? Qızıq, qızıq faytlar bar ma? Jigitler, уже men hámme zatqa tayınman. Erteńnen baslap, jigitler, fayttıń eń qızıq jerleri kesilip-kesilip salınadı. Qanday komandalar bar? Kórsetiń. Da, bári bar. VIP bar. FF degen komanda kelgen, ya? P degen komandam kelgen. Jigitler, kúnnen kúnge komanda qosılıp atırıptı. Brat, moder beriń da, moder. Aktiv bolsańlar beredi, jigitler. Ulbek Keńesbaev. Чуть-чуть aktiv jetispey saǵan. 7M Qaraqalpaq bar ma? Bar, bolıw kerek. Kúnde bolatın edi ǵoy bizde. Emris, qanday komandalar bári bar. RK nı kórsetiń, brat, RK. RK nı kórsetpesek bolmaydı ǵoy, RK házir kórsetemiz, jigitler. Bári bar bizde. Taza strimer. Tak. Qayaqta fayt kórsetsem eken, qayaqta? 4 Sigma. Sizlerge jaqsılap alıp bereyin. Erteń bizlerge shıqsa, TikTokqa ótemiz, и odan keyin Instagram. Otmetka qılıp qoysańızlar da boladı endigi ret. Búgin emes endi. Háreket islep atırmız. Soǵan. Jáne de strimerler qosılıp atırıptı. Bizde joq kadrdı ol jaqtan alasız. Internet ping quwıp tur, á? Negedur? Tak. RK nı kórsetińshi, brat. RK, RK. 14 Sigma degen igrok bir ózi qaptı. Baki, Sultan, Mi Sultan, ya? 14, 14 degen komandam bar eken. Anime Gaming. Tak, jáne de. Anime Gaming maǵan avatarka taslamadı. Ele. Aha, Xomchik. RK, taba almayappan RK nı, jigitler. USA bar. RK degen úlken komandamız qayaqta bizlerdiń? Qayda bizlerdiń old komandamız? Da, RK bar ǵoy mında. Mosta rotaciya ámelge asırıp atırıptı. Jigitler, fanatlar bar eken RK nıń. Mınanı degen mınaw. Sigma ne model emes pe? Yaq. Чуть-чуть jetispey atırıptı saǵan, Sigma, saǵan da. Uluǵbek, ekewińiz teń ǵoy. Ekewińiz kúshlerińiz. Так, VIP Медуза. Oy, búgin ping. Yaqshı, házir. Brat, faytlardı kórsetiń, faytlar mine. E, yaq, jetispeydi emes. Moderge orın kóp. Jáne te aktiv bol deymen. Kórip júrpen ǵoy. Moderler вообще yaman aktiv ǵoy bizlerde. Konkurenciya joqarı degenim ǵoy. Sen aktivseń ǵoy, bilemen ǵoy. Uy, mıyaqta fight. Fight, Team of Hunters. Our Smoker, Lady Cesar, Ilham, так, вечно bir komanda oynaydılar. VSF sostavına qarsı. VSF. Da, ol jaqta hám youtuber bar. Cesar oylaysań. Так. Стоп. Ya, Our Smoker ne islep atır ol jaqta? Mine ǵoy. VSF, Luis Taxa. Jaqsı poziciya, jaqsı. Háreket, VSF Nukus ne islep atır ol jerde? Da, bir-birin bayqap turıptı, hámmesi tártip ornalasqan. Ceza ózi me jańaǵı, awa, Ceza ózi. Original. Bizde bári original, jigitler. Há, oyınnıń dawısı awa jaqsılandı. Jaqsılanadı ǵoy, ósiw bar ǵoy bizde. Úyrenise almay atırmız tek. Ceza, ma, qanday mega. Так. Rotaciya. Azǵana faytta ózgeris kiritip atırıptı, kirip barıwda. Orında, jigitler. Qalay oynaydı eken, kóremiz. Háreket bar balalarımızdan. Mınaw двухэтажный komnatadan shıqpaydı ǵoy, Jasik, shıq. Ilham. Aha. E, bul jaqta eki igrok. Qurı turmay qarap turıptı. Abaylaysań. Lukos. E, bu jaqta úshke bar. Jasikke hesh qaysısı járdem bergisi kelip turǵan joq, jigitler. Jasik nok. Да. Минус уже. Qarap tur da. Endi, menimshe, ekige úsh qaldı. Yusuf mine, Nukus. Bul jaqta Tuxor, NKS, Stranger kirip keldi. Maǵan poxuy, maǵan poxuy deydi. Tak. Jáne ekinshisi. Mıyaqta bólek komanda bar eken, bilmey qaldım ba deymen. Stranger kash. Tak, komandalaslar kirip keliwde. Olar ugolda otırıwda, dem uzın otırıwda. Tak, aqırǵı komandalaslar da jetip kelip atırıptı. Ol jaqta 17-komanda, 12-. Yo, jigitler, taza komanda kelip qaptı. Star. Yaq, usı jerge. Faytlardıń qasına taza. Jáne. Bizler hám qap qoymayıq dep, Geroy, Edvin, Komba. Minus, Stranger, ax. Mártler ólip ketti ǵoy, ya. Jigitler, bizler de joq kadrlarda. Basqa jaqta fayt bolıp atsa, bizler alıp bere almay atqan bolsa, sen aytasızlar, ya bolmasa, taza strimer bar. Usı jerde, mine, taslayman ssılkasın. Jáne basqa jaqta arnawlı reportajlar ámelge asırılıp atırıptı. Jáne basqa rakurstan túsirilip atırıptı, jigitler, sizler ushın. Star Geroy. Minik menen jaqsı alıp atırıptı. Mıyaqta Siyazanıń bir ózi qaldı. Qızıq jaǵday. Altı kill komanda esabında, ózinde úsh. Ay, yaq. Ничего. Nastroykadan ǵoy, internet emes. Sende internet saz. Tak. Jáne de. YouTube siyasat bir ózi. Jaqsı, jigitler, jawıp jiberdi ǵoy. Jawıp jiberdi ǵoy. Siyasat. Usa kiyatırıptı endi. Bizler hám qap qoymayıq dep. Jigitler, bir-birine qorqayın dep turǵan komanda joq. Basamız dep turıptı bir-biriniń ústine. FZF menen Tayamov Panthers atısıp atır edi, fayt qılıp atır edi, onıń ústine Star keldi. Yaq, onıń ústine aldın Nukus Kibersport keldi, odan keyin Star keldi, odan keyin Usa. Siyaza. Siyazadan qızıq oyın kóriwge boladı, jigitler. Kaza Sila, хорош, да. Ha, keyin frakta. Давай, ózim. Jigitler, давай. Kim qay jerde jaylasqan? Ey, bul jaqta, bul jaqta. A, joq jerden kelip, menimshe. Ne bolıp ketti? Enkes full minus pa? Yaq, Enkes bar ele igrok, solo. Bes shaq. Bir igrok bar eken. Qashıwıń durıs, biraq. Da, legend streami qatıp qaldı. Usa! Anime Gaming aldına baratırıptı. Artta turǵan komandanı bilmeydi. 24-komandaǵa qarsı toǵızınshı-komanda Anime Gaming против USA. United States America ǵoy. AG против UCA. Tak. Ekewi qaldı bul jaqta. Anime Gaming, bul jaqta NKS igroka. O, Anime Gaming. Bul Jaqsı oynap tur ǵoy. Ne bolıp ketti? Ne bolıp ketti, jigitler, ne bolıp ketti? 701 degen komanda ketip qaldı ma bul jerge? Túsinbey qaldıq ǵoy, 7M, QR. QR komandası. Bir-biriniń ústine basıp turıptı jigitler. Basqa jaqqa alıp beriwim qájet joq dep oylayman, sebebi hámmesi usı jerde, kishkene zonada. Toǵız komanda, 27 igrok, bári tawda, jigitler. Bári tawda. MVPdan basqası 701. Jigitler, Barekeń bar ol jaqta, ещё tómende. Qızıq bolıp atır, jigitler. NK Solo. Bir ózi qaldı da, atınan ma Solo. Solo degen jalǵız degeni, jalǵız qaldı. Tak, jigitler, qollap otıramız. Layk basıp, layk basıp otıramız. Komment jazıp, qollap, jigitler. Podpisatsiya baspaǵanlar, jigitler, basıp, aǵza bolıp qoyamız kanalımızǵa. Tak. Tak. Tak, jigitlerimizden rotaciya. I QR. USA bar. Star komandası. Kuwanıshbek bárin bayqawda, menimshe. Davay, luttı boldı. Davay, bas. Tak. Tak. MR. Zajimdi kórdińler me, jigitler? Assalawma áleykum, bizler keldik ǵoy, FS pa? Da, kelseńiz, xosh keldińler. USA, i bul jaqta RK, jigitler, RKnı sorap atqanlar. Bilmeymen, strimde qaysı komanda fanatları sorasa, sol komanda jaqsı oyın kórsetip atır bizde. RK degen mına jaqta bildirmey júrip tawıp alıp ketejaq ta. Star, i bul jaqta Pomshik, короче, KR, qaraqalpaq komandası, короче. Kúyip pisip fayt qılıp atsa, RK tur ǵoy zonada. Hirosima. Nókis qoldawlı. Kóreyik, Aynazarsız RK komandasın, RK Obis komandası. Kapitansız. Ah, minus. Vortex Koba. 4, 3, 3, 10, 14, 18, qanday? 4, da, 14 kill, ya? Star komandası qutırıp atırıptı. Há, Xomshik. KR, da, eki Xomshik bar. Jigitler, davay, layk basamız, jigitler, qollap ketemiz. Так, RK, RK уже uslap bere almay qaldı ǵoy, jigitler. RK komandasına top kóremiz ba dep oylap edim. Minus. Qoyǵan joq ǵoy Star komandası. Xomshik hám anaw-mınawǵa berip qoyatın podarok emes. 7, 13 kill. Al, ol jaqta 14 kill edi. 7 kill aldı ǵoy. 9, 15 kill. Jigitler, killer zor. Star komandasında nok bar. Fragerlerinde nok. Top birden zat beriledi. Так. Lord. Oo. Killerdi shomıldırıp. Killerge shomılıp shıǵatın igrokımız, jigitler. Nok. Jigitlerimiz. Почти 1-ge 3 desek te boladı, jigitler. Ah, minus. Granata menen Xomshik. Granat film dedi ǵoy. Legenda bol, aqsha seni tapsın. Ay, frazanı kóterdim. Jigitler, davay, qaraqalpaq sıyla, qaraqalpaq sıyla. Hámme kanalǵa qosılamız, qosılmaǵanlar bolsa. Da, qosılmaǵanlar, jigitler, qosılıp otıramız. Так. Bizde KR Qaraqalpaq. Qadaspasam, Graf, Alfa, Xomshik, jáne de Xomshik, как bul jerde 6, 10, 16 kill. Jaqsı, jigitler, вообще. Jaqsı qılıp jiberdi ǵoy, mına killlar degen ayırıp jiberdi ǵoy mına komanda. Star komandası hám, jigitler, достойный. Ata, aqırına shekem turıp berdi. 8, 15 kill, á, jigitler? ID tasla. Da, ID taslanadı. RK komandası hám. Nukus. Da, Aynazar joqlıǵı bilindi, á, jigitler? Berip qoydıq ǵoy. 3 kill menen, úshinshi orında. USA da bar. Da, beton komanda bolıp kiyatır ǵoy, USA da. 5 kill menen tórtinshi orında. MR, qarapayım Qarekeń, как NFC, как 1 kill, NKS, 7 kill, 701, 0. Stranger 6 kill, ya? Jaqsı. Так, Anime Gaming, 0. Так, ózi joqarıdan turıp ala almay qaldıńlar ǵoy, Anime Gaming. Jas komanda ele úyrenip ketesizler. Tema Frontiers qıyın boldı. Bári sizlerdiń ústińizge jabılıp keldi ǵoy. Syaza. Bári seni óltirgisi keldi ma deymen. Как, 6, 8 kill. Turan Boys, TB, killer sanı jaqsı, Doniydan. 7 kill. 11 kill, á? TBdan jigitler. Jigitlerimizdiń. PSF 0. Aras, и bul jaqta 0. VIP, Bankai. 3 kill. Kings Power. 14, как 1 kill. Jigitlerimiz. VSF 0. 140 kilometr, как 1, 0. FS. Ex. FS keldik deydi. FS bar ǵoy mında bir komandası. FS kópshilik, biraq 0. Komanda sanında. 24-orında. Sen de Qaraqalpaqstan jasasın. Ha. Sen ne, legendanı aytıp otır ekenseń ǵoy, á? Davay, jigitler, legenda bolamız. Ózimizdi qollaymız, jigitler. Так. Уже ID parol, jigitler. ID parol sizlerge, jigitler, aytaman, qarań. Top, Ceza, top, Livinxo, Iba, yop, Ceza, top, Livinxo, top. Men nege ol yop deyseń? Ma, ID, jigitler, tez-tez kiremiz. Legenda bolıń, jigitler. Bizlerge layk bassańız, legenda bolıp ketesizler. Да. Jigitler, ID parol keldi уже. Ya, jigitler, tez-tez kiremiz, á? Jigitler, YouTube'daǵılar kirip alsın, kirip alıw ushın, jigitler, tez-tez taslap tasladım. ID parol. 2203. Уже. Jigitler, davay qollap ketemiz, qollap otıramız. Ózimizdiń igroklar bári. Házir ekinshi oyın baslanadı. Zakon yapıp shıǵarıp qoyamız. Jigitler, tez-tez kirip almasańızlar, jigitler, komanda bolıp turıw qıyın oǵada, jigitler. Mınaw joras shıǵar. Ulıǵbek. Tak. Wa aleykum assalam, jigitler, bárshege assalawma aleykum. Uyba, meni shıǵarıp jiberdi-aw, xuddi youtuber. Sen nege shıǵaradı? Shıǵarmaydı hesh kim de. Sen óziń shıǵarıp alǵan shıǵarsań. Qayerde turıp ediń? Hesh kim shıǵarmaydı ǵoy, óziń rodnoy bratishkam ǵoy. Ya, hesh kim, hesh kim shıǵarıp atqan joq, jigitler. Toldı, baslap jiberip atır, toldı, baslap jiberip atır, jigitler. Strim kelmeydi. Drujba jiberdim, qabıllap qoysań, Insmake. Da, boldı, jigitler, qabıllaymız. Drujbanı bosatıwım kerek. Da, birinshi kelgenler. Da, Enkes, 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 Enkes. Tak. Ya, baslandı, jigitler. Strim kelmedi. Raxmet. Hár waqıt ózimiz. A, Ulıǵbek oynap atqan ǵoy óziniń jorası. Durıs aytasıń, biraq sen de. Tak. Tak. Há, hesh kim shıǵarıp jibergen joq, jigitler. Kings TM. Kings TMǵa qarsı. Da, házir de qıyınlaw sál. Tak. ESX Goza. Qolda pistolet и koryak. О, против, ну, хомчик ещё. Jigitler. Qalay dep oylaysız? Tak, уже minus. VSF fightqa kirisip atırıptı. Alıp beriw kerek. Mıyaqta Aza tem bar eken. Xosh kelipseń, Aza. Tak. Tentak. Tentak. Team of Hunters. Ne? Tındırmaydı ǵoy fight degende Team of Hunters. Tak. Ping kóterilip tur ma, jigitler, ya? Men biraq model emespen, anıǵın bilmeymen, jigitler. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Jigitler, bárshege assalawma áleykum. Endi kirip atqan kelesizler, jigitler, keliń, birge bolıń. Bolayın. Tak. Tak. Ну, bul jańa igrokımız. Mıyaqta Islamxan. VGD, Helbay. VGD degen komandamızdan bar edi, e? Tak. Aura, Aura. Aura degen negizi seniń komandań emes pe edi? Seza, óziń igrokiń edi ǵoy. Ha, ózińe protiv al. Ózińe molodcıń qıdajaq. Ay, kettiń. Tak. Ne, bul jaqta Islamxan, VD Helbay, LSF, Mister. Endi oynayman, jigitler. Endi kirem bubka. Boldı, boldı. Erjan Jalısbaev, от души. Kútemiz. Seza, boldı. LSF King. Olarımız. Smoker, e? Olar smoker. A, bul jerde 19-komandadan úshew. Meniń kózim 21-komandadan tórtew. Biraq mına Master degen igrok qanday igrok? Qorqpaytın. Bir ózi júr ǵoy. Ha, qashıp baratır ǵoy. Qalay qorqpaydı dep tur edim. Bir ózi ne istep júr dep edim ózi. Ózi ne istep júr ózi biraz dep. Tak. Tak, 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 jigitler. Jigitlerimizden fight bar, smoker. Seza. Aha. Jáne de, Detak. Ilham. VSF. Da, adaspasam, aldınǵı oyınımızda hám Erangelda toqtas kelip edi, Temov Hunters penen VSF. 14 berińiz, Ridba, quddı youtuber. Aktiv bol, berem, quddı. Aktiv bol, уже bayqap júrpen ǵoy. Sizler jazbasańız da beremen ózi. Sál, чуть-чуть óziniń normasına jetse. Boldı, mına bala jaraydı dep ózim berip júrmen. Tak. Berip atırman ǵoy, вообще, modder degen kóp qoy bizde. Jáne de kerek, jáne de kerek. Ele hám alamız. Tak. Var smoker. Oy, fight kóremiz be? Taktik oyın bolıp ketti ǵoy házir. Tak, Oxygen. ZBK. Mıyaqta. Kóriwimiz múmkin, biraq War Smoker qıymıldaw joq. Ilham. YouTube Seza. Da, Sezadan jaqsı házir fight kóremiz. Layk, podpiska qıldım. Aktivionǵa. Mine bersem aytpa. Hámme layk basıp atır ǵoy. Quddı YouTube. Sonday ǵoy. Seza, oy, o, neshe kill alıp ketti. Mine taktika degen, jigitler. Opıt degen. Не тупица. Men sol zattı kútemen jigitlerden. Oo. Kill degen, jigitler. Full three ещё hámmesi. Da, hámmesi hám jeti biraq. Sezada úsh kill, Ilhamda eki kill, War Smoker bir, Tentakta bir. Da, jigitler, oyın kórdińler me? Bárshe raxmet. Bolıp atqan, a? Endi jaqta RK. Aynazar kiripti. Nukos, Xiroshima, Niko. Ey, ózim kirmesem bolmadı ǵo, dedi ǵoy Aynazar. Ay, ózim oyın kórseteyin. Sál sabırlıq qıldıńız ǵo, dedi ǵoy. Tak. Jigitler. Jigitlerimizde oyın. Tak. Tak. Tak, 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 tak. Jigitler. Ceza sela da, Ceza sela. Ceza top bolıp tur ǵoy. Házir kóremiz. Jaqında, menimshe, komanda joq. RK komandasınan da oyın kóremiz házir. Tórt kill. Mende gentleman bolmasa komanda bar. Da. Ne bar? SG, jigitler, SG degen komandanıń nok qıldı jigitlerimiz. SG ózimizdiki me? Qaraqalpaqtiki me, jigitler? Qollap otırayıq. ARK. ARK qaraqalpaq eken, bilemiz, jigitler. ARK men SG full kire alǵan. И ответ esabında bir noktı berip qoyıptı Tuestiyaǵa. Da. Jigitlerimizden oyın. Aynazar. Ziko, Hirosima, Nokos. Kapitan menen komanda ǵoy. Kapitan bolıw kerek ǵoy jigitlerimizde. Sodan keyin oyın kúshli oyın shıǵıp atırıptı ARKnıń. Kill bar. 16 komanda, 56 igrok házirde. Uuu, ayama qaldı. Одиночка, jigitler, uron degen zor tiyedi. Aynazar, ne istep atırsań? Aynazar, ońına otvet ber. Shıǵıp ketti ǵoy barsa mında. Jáne de faytlar bar ma? Rotaciya. Ey, bul jaqta fayt. Uuu. Tendak. VG da Hellboy. Bul jerde. Hirosima ar jaqta, jigitler. Ya, nok berdi SG igrokları. Al keldi. Keldi ǵoy mında. Serza keldi ǵoy. Ne istey aladı? Aha, nok, ещё. Ey, keldi joqarıda, joqarıda, Serza. Ey, pricel joq. Ilham, seniń qolıńda hámmesi. Áne, mine, mine, áne, áne dep atqan shıǵar jigitleri. Wa, sekirmeydi ǵoy Ilham telefon. Zajim degen. Tak. Minus, Team of Hunters. Good Hellboy, Master, Vanillinja, Islamxan. Tak, azǵana qáteshilikler joq edi. Bolıp turadı. USA, SG, RK. Jáne de. Da, USA bar, RK bar, SG bar. ZB kirip kiyatır. Star bar, Ins bar. Instan kóremiz formalı. Shut ta kirgen. USAnıń jáne bir komandası bar bul jaqta. ZVnıń jáne bir komanda. SG против USA. Iye. Da, bir minus. Tak. Tak. Brat, Druzda sen óziń shaqırıp jiberiń. Men shaqıra almayman, jigitler. Sebebi men ashıp atqan joqpan, jigitler. SG minus, i bul jaqta qarapayım Qarekeń igroka, Edige. Ins komandası menen birge. Jigitler, men blogerim shaqırmayman. QR graftı kórsetip jiberiń. Bayram Joldasbaev, kórsetemiz. Tak. Birinshi karta bizde. Jigitler, legenda bolań. Bizde bratlan. Oyna. Edige nok. Help. Help. Beka. Bawırım, men keldim ǵoy, dedi ǵoy. Inim. Tak. USA. Ins komandasında kórsetti. Ins bar ǵoy mında. Jáne de. Ha? Ótkiz. Ey, ursa игрока. Stop cover. Да, jaqsı. Opıt bar eken, opıtımızda. Nege ping? Ha, sebebi zvonok kelip atqan eken ǵoy. Tak. Da, komanda kirmey turıptı. Meniń komandama ele jayǵasıp, даже xabar berilgen joq. Tak, jigitler. Ha, ne, bratqa sálem aytıń. Da, sálem aytamız házir. Kiyatır, meniń telefonımnan tıyıp otır ǵoy. Basqa nomer bar edi ǵoy. Tak, jigitler. 0674 shıǵar, adaspasam. 0674 shıǵar, adaspasam. Jemeytin shıǵar. Ayttım, bilmeymen. Jigitler. Nege bir fayt toqtatıp qaldı ǵoy, toqtatıp otır ǵoy. Tak, VGda Hellboy. 25 igrok, házirde segiz komanda. Komandalıq oyın. Adamlar sanına qaraytın bolsaq, jigitler. Brat, ras, atıńız qanday? Abduraxman. Dawıs minus, dawıs bar. Dawıs plyus ǵoy. Jigitler. Uа! Jigitler, mına jaqta ne sorap atsań, ol. Atım sorap atır, jas atımdı. ZV, bir игрок, á? Taza close, close bolıp ketti ǵoy. Jabıq fight kórsetemen dep jabılıp ketti ǵoy. Bilip qoyayın dep edim, Rijan bar. Ha. Tak, 2,5. Tort Gaming. Ziko, Qural, Dáwran, Doni. Tak, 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 boladı. Jigitler, USA, bul jaqta jáne USA игрокlar bar. Degen menen noklar bar. Átteń. Jigitler, qosıqshılarımız bar edi ǵoy. Davay jazıp otırayıq, jigitler, kommentke. Bizler moderler qayda? Moderler slabıy bolıp tur ǵoy, jigitler. Aqıl moder. Jigitler, layk, komment basıp tursaq, qollap tursaq, jigitler. Legenda qılıp jibereyik, jigitler. Tak, USA. Amerikadan bar ǵoy, mine komandalarımız. Tak, Ryzen minus. Ex. Shot. Mimiron. YouTuber. Lizak shut aytılas. Moda beresiz be, brat? Moda beriledi. Búgin emes, Ulıǵbek, erteń beremen saǵan. Tak. Sál ne qılıp kútip alsań, chetki boladı, kayf etip alasań da. Ulıǵbek. Qádiri boladı da ol. Tak. Oy, aspanǵa qaray beredi, mına jaqta игрок bar eken ǵoy. USA. Karibula PUBG, miyman komanda bar ma? Jańa kirdim. Miyman komanda. Mine, Amerikadan keldi. USA. Jigitler, davay, legendalar. Layk basıp taslaymız. Ey. Ne bolıp ketti? USA игрокlar. Minus. Как? USA bar ǵoy, jáne bar USA. Shutay dos. Shut игрокları. Tútep atır ǵoy, tútep. Ózleri hám tútep atır, mashinam tútep atırıptı. ZB boldı sol legenda. Da, bizlerge legenda jańa kirip keldi ǵoy. USA, United States, Amerika degen ǵoy, jigitler. Tak. Da, USA degen she. United Station, States negizi, Station emes. Brat, astındaǵın qalay isleymiz? Oy, ele tak shalıp qaldı. Erteń zor qılıp isleymen. Tez, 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 tez islep taslayman qayta. Men kompyutermen qılaman ǵoy. SHA degen Amerika da, Amerika SHA. Так. USA, ИП Ata Patrul Gaming. Star bar. Da. Patrul Gaming gruppaǵa kirip baratır. Dáwran! Oy, 4x sala ma adam degen, mına jaqında kelip qasıńda ǵoy. Túsirip jiberdi ǵoy. Qural. Minus. Qural kórdiń be? Óziń ólgende házir kóresiń endi. Zikva. Ya, 4x penen tuwılǵan ekensiz bárińiz, Patrul Gaming. Amerika degen ne? Ana Kristofer Kolumbus shıqqan ǵoy. Geografiyada sonı úyrenedi tek. Tak, jigitler. Hám молодец, hám ózi, hám anaw, mınaw bári bolıp ketti ǵoy. USA, Misr. Mına jaqta Star gruppaları. Da, 13 Lord. Sh degen Amerika, Amerika degen Sh. Legenda degen sóz hám Amerikadan bilet alıp kelgen ǵoy bizlerge qaray. Tak. Uuu, sen mına qıyamet laqtırıp qoydıń ǵoy, Lord. Oybay. Bir óziń qalsań qorqınıshlı, ya. Islamxan, Miss Master. Tak, jigitler. USA komandasınan top 1. Da, USA. Alday top 1, ya, birinshi márte me bizlerde? Shaxtan segiz kill, Skill Cover bir, Pavlos bir, 13 Black. Hár komanda, áytewir, 13 igrok júredi, áytewir, birewden. Tak, 11 kill menen USA. Vanya Ninja, VGD Hellboy, Master, Islamxan bular. 11 kill ekinshi orında. Birinshi orında 11 kill. Vechno sonday jigitler, pragımızda birinshi orın, ekinshi orın zor kill qılıp taslaydı. Star, jeti kill. Boladı, jaman emes. Patriot Gaming. Oy, Patriot Gaming, sonsha júrdińiz ǵoy, bılay júrdińiz, bılay júrdińiz. Kill joq ǵoy. Nichego. Turadı, yaqshı. Eki kill youtuberlerde. Chutay dos. Yar, Alisher, bonus panda 0-0. USA, United States America, как mıyaqta ekinshi sostav jigitler úsh kill menen jetinshi orındı alıp ketipti. ZV jeti kill menen segizinshi orında. Glab, SZ, Huser, как bular nol. ZVnıń jáne bir komandası bar. Bir kill menen 10-orında qalıp ketken. Ну, ничего. Kingstem, NKS igrokı 7M, Xomshik, Hugo. 7M, Xomshiktiń, короче, bilemiz oyının, ya, jigitler. Tak. Ладно, ойна, шу. Tak, jigitler, da, USAnıń fanatları bar eken ǵoy. Ha? Jigitler, davay, USA. USA top, USA sila. Jigitler, mınanday ádet qılamız ba? Qaysı komanda top aladı, sonı qollaymız. Ya, i odan keyin esimizde qalatın boladı, hámmesi, sizler de, i bizler de. USA komandası top, jigitler. 11 kill menen. Jaqsı. Shax, segiz kill, ya? Oǵada zor. Tak, 12-orında. 12-orında komandaǵa hayran qalıp atırman, jigitler. Ins komandası. Tórt, altı, 10. Biziń igrok Edige menen birge 10 kill. Jigitler. Ins komandası 12-orında turıp hám 10 kill qılǵan. Jaqsı, altı kill menen RK. SG nol. Da, SG. Tema Frontiers jaqsı baslap edi. Jeti kill menen. Átteń. Seza Smoker, Tentak, Ilham. Nichego. Либо фан. Men oynap atırman ba dep hayran qaldım ǵoy. KR Qaraqalpaq, как bir kill. Tem Qarekeń, Zabuqa Panda, Max Wolf, как úsh kill, Aza, Choza. Tak. Jigitler, maǵan zona kesh bolıp ketti ǵoy. WSF 0. NKS tórt kill menen 19-orındı alıp ketken. WSF, NKS, WSF, Jazzy как eki kill, WSF ne boldı, jigitler? Star qalıp ketken izde. Tem Qarekeń jáne bir komandası bir kill menen 23-orında júr. 701, izde FS, jigitler, keshegi kúnimizdiń zvezdaları, jigitler. Negedur. Ay, kes raxat, как, jigitler. Uzar. Usa top, 11 kill menen. Úshinshi karta Erangel ma da, úshinshi karta Erangel, jigitler. Da, men tursam, hamma saw bolasızlar. Ayırdıń. Tak. Úshinshi kartanıń legendası. Legenda komandası kim boladı eken, á? Jigitler, texnishine bir zat taslap jiberdim chatqa, jigitler. Kim shaqqan? Kim shaqqan? Kim epshil? Brat, jáne kim strim qoyıp atırıptı? Strim házirde yaq. Toqtatıp tasladı. Ya, mına, ya. Qáte eken ǵoy. Óship taslaǵan ba deymen. Ya, ne boldı? Jigitler, уже ashıp edi. Men hayran. Men hayran. Oybay, mına kontakttıń bárin qara. Jigitler, mına layk az bolıp tur ma, lobby ashıwda problema bolıp ketti ǵoy. Yaq, bar ǵoy lobby. Jigitler. Gaz qoyıp turıń, jigitler. Aytqanıńız joq pa? Ash. Ne, ózi normalnıy kiyim bar edi ǵoy. Ne, shına quralın kiye qoyayıq. Tak, jigitler. Da, parol ID qáte. Oǵan kirmeń. Óshirip tasladım ǵoy men уже. Tak, tak, tak. Jigitler. Men sizlerge ID parol, házir taslanadı bári. Házir. Ha, jigitler, техничный, техничный, давай, jigitler. Shaqqan-shaqqan bolamız, ya. Tak, jigitler, tez-tez kiremiz. Oybay, kofe alıp alayın. Tak. Mә, úshinshi ókpirdiń, молодец, shaqqan ekenseń. Samuray. Oy, уже 100 bolıp ketken ǵoy, jigitler. Oy, jigitler, men shoktaman, ras. Men mıyaqqa OBS-ke как waqıt, waqıt, как если jazıp hám úlgermey atırman. Shaqqan eken ǵoy, jigitler. Házir tasladıq ǵoy. 22:49. Oybu. Men házir taslap atırman ǵoy. Уже 1 minut bolǵan joq ǵoy, jigitler. Men hayran, jigitler. Balalarımız legenda bolıp ketken ǵoy, jigitler, shaqqan bolıp ketken ǵoy. Sen prakqa kirme, prak saǵan kirsin de. Praktıń ózleri izlep barıp júr. Tak. Hesh kimdi óshirip shıǵarıp jiberetindey bolǵan joqpız, jigitler. Tez kirdi, hámme tolıp qaldı. Hayran hámme. FS full. Kim tolıq kire alǵan, jigitler, kóremiz. SG kire almaǵan. Úshinshi SG eplep kirgen, ya? VSF eplegen, RK ekewi eplegen, eplep. USA úshewi kirgen, FS full. Aktiv, молодец. Temxadikeń. Kings Power eplepti, balalar. Star VIP, Kar, Team of Hunters eplegen, ya? Mine, sol sostav. 95, jigitler. 25 komanda. 98 игрок bizde. Blank bolıp ketti jańa. Da, blank bolıp ketken joq, hámme. Shaqqan bolıp ketti. Sonıń ushın, jigitler, YouTube kanalda uslap turıppan. YouTube'tan kiriń, ilajı bolsa, YouTube'ta. Sol gezde komandalasıp penen, как, jaqsı ornalasasızlar, ornalasa alasızlar. Kesh taslap atırman, mına jaqqa qaraǵanda. Telegramǵa kesh taslap atırman, jigitler. Ey, Telegramda, jigitler, 2000 adam bar ǵoy, bári живой. Kelip oynamasa hám qollap ketetinler bar. Olarǵa отдельно húrmette olar hám. Так. Bizde Var Smoker. Jigitler, hámme zat ózgerdi. Erteń jáne ózgeredi. Fon, bári zat ózgeredi. Búgin asıǵıs túrde iselindi. Aha. Qolda arbalet, birde dробовик, VIP. Team Hurricane Rock bar, Team of Hunters bar. Jaqsı toqtasıw boladı, jigitler, bul jerde. Так. Так, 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 так. Tak, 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 tak. Jigitler, kire almay qaldıq ǵoy, o ne qılǵanlarıń, waqıt, anaw, mınaw. Waqıt просто atınan, jigitler. Bizlerde aktiv zor. Balalarımız legenda ǵoy, tez-tez kirip atırıptı. Soǵan. Jigitler. Ya, sponsor. Tak, ne ketti? KR minus, házirde. Var Smoker qaptı. Da, qusı menen birge. Biz bizde. Tentak, YouTube Ceza, Zaksoy, Ilham. Tak. O, joq jerden smoker. Ha, full sostavqa qarsı smokerden oyın. Túsip ketti. И jáne de tómennen barıwǵa jaqsı oylap atır. Eki nok. Adaspasam. Kompyuterdi ózgerttiń ba, brat? Da? Ózgerttik. Skolda, skladlar dawısın úyde kórgendey júripti. Молодец, brat. Da, Apshaq penen shkolada dayısınıń úyinde júrgendey júripti. Mikroblarımız. Tak. Vip. Jigitler, layk basıp qoyıp, ózimizdiń gruppamız bári. Qollap keteyik. Usa Sela da, Usa Sela eken, kórdik jańaǵı oyında. 11 kill menen top 1 alıp ketti. Ekinshi oyınımızda. Tak. Nok. Sakodan. Vip Erkin hám de Bankay. Vip hám beton ǵoy, jigitler. Tak, jigitler, ópkelemeysiz, kire almay qalǵanlar. Pivo, legenda, Usa. Da, internettiń qatıp atpa, Sako. Bir esik ashıq bolsa, eki-úsh ret повтор etip kirdi ǵoy. Tak. Tentak. Erkanı kóreyik, Erka. Erka. O, moyo, jigitler, 95 komandası. Usa. Fayttıń kókesi. Da, mine, qıyın bolıp qaldı, jigitler. Kim? Mumiya. Sende neshe ping boladı? Negizi. Negizi normal. 30 ben oynaydım. Mıyaqta kóterilip atırıptı. Negedur. Nok. Tak. Ex, USA minus 95 klan igroklar tárepinen. 95, Nókistiki ma, Tórtkúldiki ma? Menimshe, ekewi bar da bul. 95 degen, как Inus komandası. Da, RKǵa qarsı. Adaspasam. RK, Aynazar. Vintage Ilham. Qaraqalpaq ligası qashan turnir? Quda qálese, sizler bolsańızlar, jigitler. Aha, Nukos, Yark. Iya, Inus komandası. Inus pe, Yark? Janar Nur. Ay, toldıńıraq. Inus PK, minus. X Power igrok Ilham. Da, joq jerden kewil shóktirmey, normal etip turıp, как turıp berseńler, sonı kúttim men sizlerden, jigitler. Ha. Da, ayaq astınan bergen jaqsı ǵoy. Red Kosmos, sen búgin kelip atırsıń, ele júriwiń kerekseń. Bular neshe kún júrdi. Tak. Moder degen. Usınday klyuchtıń belgisi boladı. Belki birewler sasıq gáp aytsa, awzın burap qoyadılar ǵoy. NFC qosıp atır. Inus komandası. Da, sonday. Ya, mınanday zatlar bar, jigitler, modeller. Komment jazbaǵan oyın ashılmay qaldı, jigitler. Yarka Aynazar. Bárin baqlawda, Zigro, i bul jaqta Inus. Granata uzınlıqlı jaqın, Zero. Guf, laqtır. Da, yaq. Kerek boladı edi. Fight, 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 qayaqta bizde? Fight. FS. Laske, Lucky emes, Laske. Háreketleniwde. Legenda, legenda dep, ha, oyaǵan bar eken ǵoy. Tak. Process jarasań ǵoy da. SC. Общагада. Jigitler. O, Living ne istep júr? Mınanı kim tanıydı, jigitler? Mınanı kim tanıydı? Living, чё там? Tak. Star. Ay, házir. Qayaqqa kiriń? Házir ózim kirgizemen seni, Tamara. Abduǵappar bar. Tak. Bizde SG. Jáne de, jáne de, jáne de qaytıp fight. Baqlaw kerek qoy igroklarımız. Kartada qasına ótip baratır ǵoy. Ne, prak boladı. Miramar kartası, jigitler. Low. Oyın fizikası. Low один. Во, короче. Ne degeni? Da, tórt oyın boladı. Házirshe stabilnıy tórt oyınǵa úyrenip alıń, jigitler. Erteń sharshap qalmań degenim ǵoy, turnir bolǵan jaǵdayda. Usı úshinshi oyın ǵoy, jigitler. Úshinshi oyın. Ne boldı? SG. Edwin Star minus. Edwin Star. Minus. РК, Хиросима, Нукус, Зико. Da, talap tasladı ǵoy, jep tasladı ǵoy. Sol. Tak, jigitler, bárshesi ortaǵa jıynaldı. Usa, Ledi Seza, Kaplan, Aimbot i Islamxan qasına mashina ótip ketiwde. Чё за пинг, вообще ketip tur ǵoy, jigitler. Mıyaqqa qashsa adam, mıyaqqa qashsa adam, Islamxan, короче, zonadan shıǵıp ketti. Miramar kartasına ótip ketti. Oynap ayt. Молодец. Nok. Молодец. Tem игрok, házirshe bir igrok minus. A, o jaqta úsh. Black. Uy, neshe adamǵa qarsı turǵanıńdı bileseń be? Bul jaqta jáne komanda. Davay, davay, domikke barǵan durıs. Domikke bar. Ya, Ózbekstan Viktoriya. Viktor. Awa degen. Ne ol? Tak. Bunny Ninja. Tak. Levinxo. Davay. Jaqsı oynasań, Ritba deymen, oynay almay qalsań, Livinko dep aytaman sen. Tak. Tak, jaqsı oynap atır, ya. Granata. Granata. Tak. Kontrdas bılayda adaspasam, kettik, bolıp turadı. Da, aqırı. Ózi. Nala, Ledi Seza. Otıratın jerde otırıpsızlar. Ey, granat keldi. Endi qash, qash, qash. Kórgen granat emes pe? Oy, Levinxo degen úshewin bir komnataǵa qoyıptı ǵoy. Oy, Levinxo, sál qayt, komandań bar shıǵar dep oylap atırıptı olar seniń. Birew ekenińdi bilmey tur ǵoy, Levinxo. Hesh kim joq, ay. Laqtırıń, laqtırıń, ne zat bolsa laqtırıń, jigitler. Faytqa kirisken kóredi ǵoy. Assalawma áleykum, Abdur aǵa. Krezi, что там? Qalaysań, amansań ba? Oy, raxmet, Abdursha. Oy, mıyaqta ǵoy fayt. Fayt, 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 jigitler. Jigitler, endi kelgenler, jigitler, layk basıwdı umıtpaymız, podpiska basıp, jigitler, qollap ketemiz igroklarımızdı. Kúnde usı jerdemiz, jigitler. Legenda bolamız, bizlerge qossań, jigitler. Oh, yarasım, yarka. Jáne. Biz ózbekler menen oynap júrmiz-aw. Ne ózbek? Alfa, Xomchik, Jetemniń balaları ǵoy, brat. Qaydan bileyin endi? Jetem bolsa Jetem dep jazıń. Liga dep slaviylar ǵoy, full liga. Ya, seniń sózińdi túsinbedim, Kwame. Altı komanda, 17 igrok. Ey, bári qayaqta? Da, zonada, sızıǵında, ey, ortada. FS bar, SG bar, RK. Da, jigitler, qaraqalpaqpız ǵoy bárimiz, jigitler. Kettik, qolayıq, davay, smelo. Basqa kontamız bolsa hám kirip basıp ketemiz. Jáne bir jerde ping bolıp atır. Jańa jerde ping bolıp atır. Abdu maǵan 13, блядь, men burınǵı NKS Crazy Chef. E, 13, блядь, sen be? Qaydan bileyin? Keshe oynap júrgen ǵoy. 7M klan jawıldı ǵoy. Aw, 7M klan jawılsa, endi sizler shıǵıp ketseńler, 7M jawılıp qalmaydı ǵoy. Legenda bolıńshı ishte. FF. Jigitler, FS ala ma, RK ala ma? SG ala ma? Biraq altı komanda bar ǵoy. Vintage, bul jaqta hám RK Aynazardıń ózi bar. Aynazar. Ne istep atsań? Uy, granata. Oksigennen. Biz liganıń pragın oynap atırmız. Отбор ma, dım слабый deydi. Да, слабый. Ya, biz hám prag вообще kúshli ǵoy, jigitler. Qaraqalpaqtıń yurtları. Qıynalıp qalasızlar. Birde bılay, birde bılay, jigitler. Bir top alsańlar, endigi top alıp, uslap qalıw qıyın. Top ala beresizler arqayın. Ayper taza klanıń, pragta taza sostav. Ayper taza klan, taza sostav. Ayper degen HP ma? HP bolsa taza emes ǵoy. Да, video проверить. Qanday samuray? Sen klanıń. Pragta aktiv bolıp júrgen bolsa qosılıń, aw. Men Vanganıń erkegi emespen ǵoy, jigitler, barıp tawıp alatın. Ama aytıp atırıptı, ey, men sizlerge ayttım, keliń, jazıń. Tamadańız, taslayın dep aytıwda, kanalda turıwda, jigitler. Ne, Qaynazar. Minus, qıynalıp qaldı ǵoy. Endi RK, RKnıń full sostavı endi aldılarıńızda ǵoy, jigitler, RKnıń full sostavı. SG. RK, SG, FS, úsh komanda, jeti igrok. Da, killlar sanamız, jigitler, az emes, jaqsı. Ózlerine mas. Brat, Telegram ssılkasın taslap jiberiń. Úndewdi bas, úndew. Odan keyin birdi bas. Uluǵbek Keńesbaev. Úndewdi bas, birdi bas, úndewdi bas, ekini bas. Boldı. O, ana jaqtan alıp keliwiń shárt emes. Tak. Ózi taǵı bir botlar, robotlar, ózi jazadı. FS Lucky, Oscar. Lucky jazıp qoyıptı. Jaqsı jerdi biledi, altı kill. Da, Hyper Gaming. HP ma? Boldı, boldı. Bul jigitler. Aktiv bolsańlar boldı, ózi qıza beredi. SG úsh komanda bes. Ele sol úsh komanda. SG, FS, RK ózleriniń abırayı ushın hárekette. FS ten Lucky qolında. Lucky, Lucky emes. SG, RK den úsh igrok, jigitler. Tak. Raid Kosmos, sen moderovka dep tursań ǵoy. O, отдельно, отдельно jazıwıń kerekseń, Uluǵbek. 15ke deyin bar. Oyın qılıp oynap otırsańızlar boladı, ermey. Tak. Oy. Úshke bir. FS igroka. Jeti kill. Nok. Qanday zajim? Ex, M24 penen Ziko. Tochka dedi ǵoy, jigitlerimiz, tochka dedi ǵoy. Buyrıq ǵoy. Tak. RK. RK top aldı ǵoy, jigitler, mine ǵoy. Aynazar, abayla, Aynazar, áytewir, aw, komandań ózińsiz-aq top aynalıp ketti ǵoy. Jumıstan shıǵıp ketpe. Aynazar. Tak, RK komandası, RK Wolves, jigitlerimiz top 1. Jeti kill men. Tak, FS. Jaqsı kill isledi FS. Ulıwma, jigitler, oyınnıń ashılmay júrgen komandamızdıń biri edi FS. Friendly Stance, 9, 15 kill, Friendly Stance. SS Sako, Ańsatboy, SG, короче, jigitler bolamız. 10 kill. Da, oyın usı úsh komandanıki boldı. SG, FS, RK. Da. Bir komanda, jigitler. Uslap qalıw qıyın. Tak. SG, FS, RK. Как tórtinshi orında. One Ninja, VGD, как bular. 2, 2, 2, 2, 8 kill men. RK Aynazar hám de Vintage, как tórt kill. Xomchik, KR Qaraqalpaqlar. Altınshı orında. Kill joq. Livinxo, ne islep qoydıń? Kill qayda? Хотя бы kill urlasań boldı ǵoy, Livinxo. Хотя бы kill urlasań boldı ǵoy. Ledi Seza, Kaplan, Nala, как eki kill. Shut, ZV, SP, Evi, taza klanlar kóp, jigitler. Da, full komanda bolıp ketseńler oǵada jaqsı bolar edi. Altı kill, 95. Tórt kill. Jaqsı. Sizlerden jaqsı oyın kútip qalamız. 95 klan igroklarınan. Ins, bes kill. Da, azǵana qátelikler boldı Ins klanında. KR, VSF, BRS, VSF, Ereke. Da, killlar jaqsı. Kill jaqsı shıqqan ya, sol oyında, jigitler. Tak, bes kill menen 11-orında. Ausa, Kingston, 13, как bir kill. ZV, Ivo Star, úsh kill. ZV, United States America, USA, Hugo. Tak, bular bes kill. Game of Hunters. Cezada eki kill. 16-orında. VIP. 17-orında. Eki kill. Tema Qarekeń nol. Tema Qarekeń, ne boldı? Kings Power Ájel. Neshe attıń aqırı, Ájel? Neshe attıń aqırı? Kórinbeyseń. Joqarılaw shıq aqır. Úsh, tórt kill menen Kings Power. 21-orında Glove, Bonus, Huser, Sizde, Tema Qarekeń. Ato, ne istep júrseń 22-orında? SCKF, как taza komandalar eken, jigitler. SC, USA, NKS, YouTube, как qurama komanda ǵoy, jigitler. Túsinisiw qıyın bolǵan. Patrick Gaming, Ziko, Doran, Jasik. Ne istep júrsiz 25-orında, jigitler? Eki kill men. Tak, RK. RK. Jeti kill. Top. Zor. FS igroka Laski. Eń kóp kill qılǵan igrok. Jeti kill. Eń jaqsı igrok. ZF igroka Fara. Da, последний killdi alǵan Ziko deydi. Последний кровь, aqırǵı qan tógis iyesi. Ájel ushın ba? Kóremiz. Ájel, óziń barsıń ba, Ájel? Ceza top kóreyik, Ceza. TX. Erteń Bakardiden juwamız. Da. Ha, Idar klan da. Jigitler, tayınbız ba? Keyingi karta. Jigitler, házir ashıladı. Bir zat sóylesip otırman. Tez-tez ashıladı, jigitler. Tayınbız ba? Házir сразу. Техничный jigitler. Ayaq astınan сразу taslap jiberemen ID, parol, jigitler. Tez-tez. Usı YouTube'daǵılar, jigitler, tez-tez kirmeseńizler, jańaǵıday 1 minutta tolıp qaldı ǵoy, jigitler. Sonday bolıp. Awa. 1 minutta tolıp qaladı, jigitler. Tez-tez ne qılmasańızlar. Tórtinshi karta, usınday aktiv bolsańlar, besinshi karta hám boladı, jigitler. Давай, jigitler, layk, layk basamız, aktiv bolamız. Подписаться basıp aldır, подписаться basıp otıramız. Házir сразу taslayman ID, parol, keledi, kelip turıptı. YouTube, Telegramda qalıp qoysańızlar, jigitler. Telegramǵa taslanadı házir dep otırsańızlar, jigitler, ol modlap taslayman degenshe, уже YouTube'daǵılar kirip bolǵan boladı. YouTube serverden ashıń. YouTube serverden ashılıp atır. Evropa serverden ashılıp atırıptı, jigitler. Degen menen onday adam kóp ta, jigitler, lobbida. 60-70 adam qalaman degenshe, jigitler. Faytqa onsha kirispeń. Sol durıs. Lutlań, odan keyin házir faytqa kirisiń. Tınıq bolıp. И mashinaǵa minbeń fayt, pik kótergen waqıtta. Jeti raz ID, parol desem. Общение otırǵan waqtımda, jigitler, sóylesip otırǵan waqtımızda zvuk barmay qaladı, jigitler, sizlerge. Okay. Lobby kerek ǵoy, lobby. Jigitler, oǵan ne ID, layk basıp, podpiska basıp otırayıq, jigitler, var уже ashılıp otırıptı. Da, ózimizdiń komanda, jigitler, bir-birimiz qollap, bir-birimizdi ne qılıp, legenda bolıp, jigitler. И odan keyin qollasaq, odan keyin sıylaw boladı. Qoy, jigitler. Ya, Kasin free. Kasin free. Kasin, seni endi kórip turıppan ǵoy. Ya, eger lobby bolmaǵan jaǵdayda hám saǵan ashıra almayman ǵoy. Házir ID parol taslaǵan, jigitler. Tak, tak, tak. Yaq, legenda bol degenge. Yaq, men hám sizlerge layk basaman, jigitler. Odan aldın sizler basıp jiberiń maǵan. Odan keyin legenda bolıp sizlerge basaman layktı. Наоборот basıw kerek pa legenda bolıw ushın? Sizler aktiv bolsańlar, men qollayman ǵoy, jigitler. Именно kontent baslayman degen любой igrok, jigitler. Zapis etip alıp, maǵan jibere beriń usı dawısımdı. Máselen, kontent isleymen degen любой igroktı qollayman, jigitler. Mine, ID parol keldi. Tez-tez kiremiz. Tek biraqta aktiv bolıw kerek, jigitler. Прямо nol bolıp, sizlerdi tanımay turıp, átteń, jigitler, sizlerdi qollay almayman, ol gezde tanımay qalsam, ya ne qılmasam. Jigitler. Legenda bol, Ritma saǵan layk bassın ba? Kúydiresizler. Ustalıp qaldıq qoy, jigitler. Tak. Jigitler. Qoy, qollap keteyik. Legenda bolayıq, jigitler. Qayta aslamlar, senatorlar bizge bassın, layk. Ha. Ha, jigitler, уже tayınbız ǵoy. Ha, ana oyın karta tolıp qalǵanǵa, jigitler. Qorqıp qaldıńlar ma deymen, á? Kirmey-aq ta qoyayınshı dep, biraq, á. 80 игрок. Уже kóp adam oyında tolıp qaldı degen oy bar. Tolıp qalmasa, waqtında baslanadı. Miramar da, Miramar. Tak. Ha, ne zat deydi, á? Ha, jigitler. Qasımdaǵı adamlar da tartpay qalǵan. Jigitler, báribir Miramar qılıwımız kerek. Подряд júriwimiz kerek. Ózim bilmem ma, modellerińdi ayt. Jahangir, ózbekshe úyrenip alsaq. Astroman, blok basma. Astro. He, qaraqalpaq sala desem, ózbek sala deymen. He. Astronıń jazǵanların oqıy almay qaldıq ǵoy. Jahangir, legenda bal, qaraqalpaq bal. Kettik. Legenda bolań, ózbekler bizlerdiń prakqa kelip kirsin. Tak, mister komandası FS, RK, full. Da, házir endi qızıq oyın boladı, jigitler. Hámme óziniń ornında kirdi. Patriot Gaming hám óziniń ornında. Mister hám bar. USA da óziniń ornında. Kings Power hám full. Da, USAdan jáne bir sostav. Star. SG, jigitler. VSF. Sen postoyanno orın tabasań, ya, áytewir, ya? 95 bar. Team of Hunters bar, jigitler. 80 игрок. Házir internet hám zor. Ey, hámmesi zor boladı, jigitler. Aw, Sigma, qaraqalpaqsha sóyley ber, túsineseń. Ha, túsinedi, qaraqalpaqsha sóyley ber. Millet ajıratma. Oybay. Bizlerge ne berip qoyıptı? Jahangir Yoldashev. Ózi как раз ishim pisip otır edi. Aralaspayın deseń, aralastırasızlar ǵana siyasatqa, ne? Senator. Da, senatordan kirgizemiz seni, qarap tur. Yay. Ay, onday, onday qılma. Sóginbeń, jigitler, sóginbeń, sóginbeń, sóginbeń. Praklar kesin oynasın. Quwıp jibermeń. A, Levin, baslay ber, aw. Nime sókyapsan? Anadan ketme, bir zat, bir zat. Uwe, á. Ha, Miyirbek, qaydan bileyin? Jaqın qara. O, oynay bershi, sen bir zat, bir zat. Tak, jigitler. Oskarbay qoysa, Oskarbay. Jigitler. Oybay, Sigma. Sen hám legenda bol dep ózbekshe sóylep otırsań ǵoy. Tak, zapa. 25 komanda full. Seniń, Jahangir. Usı jerde otırıp bárin kórip otırman ǵoy men. Sen qálegen strimer, qálegen neńdi alıp kel. Men saǵan oyınshı tawıp beremen. Yaqshı ma, Jahangir Yoldashev? Seniń hár qanday igrokıńa, seniń hár qanday strimerińe protivnik tawıp bere alaman. Da, qaraqalpaqta любойıńızǵa juwap bar. Qaraqalpaq igroklarında tolıp atır ǵoy. Talant degen tolıp atır ǵoy, jigitler. Qoyıń da, jigitler, onday sózlerdi. Tak, jigitler. Oyın kóreyik. Erteń, jigitler, short, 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 short salamız, jigitler. Sálem hámmege, Dinara Uvenova. Jaqsı, qalaysızlar, jigitler? Berdaq tanıysız ma? Aslanbay, Aslanbay, Aslanbay. Aslanbay, Aslanbayıńnan alıp kel. Aslanbayıń hám igrok pa? Aytıp otırman ǵoy saǵan, любой igrokıńa. Любой igrokıńa igrok tawıp beremen. Jalǵasbaev. Tak, jigitler, bári usı jerde. FS. Sen, ha, Lubek, sen jiberip atırsań ǵoy, oǵan. Lubek. Házir kórsem, keyingi squad, jigitler. FS. Fight bolıp atqan jerdi kórseteyin, jigitler. И odan keyin arqayın zakazlar qılamız. Jáne de Patriot Gaming. FS. LSF. BRS. Hugo. Vanilinja, ne istep júrseń, Vanilinja? Bir óziń ne istep júrseń? Qıyın ǵoy saǵan. Besinshi komanda. Úshinshi komanda jaqsı jaylasqan, segizinshi komanda jaqsı. Toǵızınshı komanda da jaqsı jaylasqan. Solo igroktan úshewi bar bul jerde, 21-, 15-komandalar igrokları. Hám de besinshi. Mına jetem qaraqalpaqta jaqsı oynaydı eken, ya, jigitler? Jaqsı sebep. Jaqsı. Ua, mına jaqta turǵan mına igroklarımız. Islam Xan. Kings Power sela. Tak, Kings Power ekenbiz, jigitler, bilip otırmız. Ha, mına jerde fight jaqsı kórsetiwimiz kerek. Oybay. Fes. Tak, o. Patriot Gaming. Qalay fightqa kirisip atqan jigitler. Men ózim de hayranman. Hámmesi bir-birine úrkip atırıptı. KP. 95 nok. RK mına jaqta. Degen menen jigitler, bul jaqta только nok beriwde, Islamxan как nok beriwdi ayıradı. Bilemiz. Kings Power lootlawda. Lootlawda. Team of Hunters. Mına jaqta fightqa kirisip ketiwde. Thompson. Nok. Oy. Zıń. Levinfo. Так, erekshe добить etpedi. Var Smoker. Minus. Ilham. Jáne de. Aha, eki minus. Tak. Bro. Qarapayım Qarekeń, MR, Smoker, K. Uwa. Bizlerdiń Kasarbiydiń gruppamız. Ya, jigitler, chattı oqımay atırsań. Aslanbay XL, Insane bar ǵoy, tiretetin, durıs pa, Ridva? Bizlerde Insane qusaǵan bir neshe gruppalarımız bar. Aw, meniń joralarım bilmeydi, stream atır. Uluǵbek, oybay, qoya ǵoy, tariyxshı. Onday dım shárt emes. Neshew keledi? Kelsin, oynań, boldı, jigitler, basqa ne qılsaq, baslanıp qaldı. Bir gúna qalır. Mister. Jáne de mına jaqta fighting boldı. Oy, mine jerde. Aha. Tak, Patriot Gaming. Bir игрок minus. Aw, jas shar ele. Ne qasar, Ulıǵbek? Usa, игрок который геймер, Usa bir ózi, skill cover. Bir neshe ret bir ózi qılıp edi. Gaming jıbırlap júr ǵoy bu jerde. Oy, jáne de qasında eken ǵoy bul igroklar, á? Islamxanan degen mister. Master, á? Usa. Da, eki komandanıń ortasına kiyatqanın biler me eken, Patrik Gaming? Da, Dimdi jaqsı laqtırdıń. Usa skill cover. Jaqsı shıqtı. KP. KP keldi ǵoy, jigitler. Fami. Ele orında. Kings Power keldi, jigitler, bul jerge. Islamxan, Patrik Gaming. Islamxannan bildik, jigitler. Kórdik, qanday oyın. Gradaǵa túsip ketti. Kvami qoymaydı ǵoy. Skill cover. Kvami. Patrik Gaming. Lak. Tak. Islamxan. Jigitler, bul jerdegi barlıǵı jigitler topovıy igroklar. Hesh qaysı bir-birine podarok emes. Usa skill cover ele bar. Tak, jáne de. Minus ǵoy, короче, Usa igrokka. Duo против duo. Master Islamxan hám de Patrik Gamingnen eki igrok. Shetten kelip. KP minus bolıp ketti me, jigitler? KP qayda? Tak, Islamxan. Olar master. Tak. Ne tupица, master. Ashıp bolıp ketkende bar ma? Da, tariyx salıp atır. Ashıp ketse asxanaǵa barayıq, aytasań, indemey. Bolmasa, tez-tez. Qara sezimle oylay otırasıń. Sálem hámmege, stream kelmedi, Adusha, Stas. Qalaysań? Jigitler, endi kelip atqanlar bar, assalawma áleykum bárshege. Layk basıp qoyıńlar, layk basıp, podpisatsiya basıp qoyıńlar, jigitler. Umıtıp ketkenler bolsa. Tazadan kelip atqanlar hám bizler de barshılıq kirip podpisatsiya basıp qoyamız, jigitler. Tak. Podpisatsiya, jigitler, razı bolıp qoyamız. Zonaǵa ketiw kerek, jigitlerimiz. VSF. PR Qaraqalpaq. Jalǵasbaev. Jalǵasbaevlar komandası degen jigitler, Jalǵasbaevlar barshılıq qusaydı. Qarekeń. Qarekeń komandası bar eken, jigitler. Qarekeń, Qarekeń eki. Zam bar qızınsha. Da, 100 layk. Smela, jigitler. ZV. Kim kiredi zonaǵa? Beg de, Beg alam. VSF, BRS. Hanzo. Hanzo degenler de kópshiligi, jigitler. Fight qayaqta boladı? Fight bul jerde. Qarekeń. Ritba, brat, Ritba, Úmit, 200 adam bar waqıttan beri kóremen. От души, Samandar Janazar. Raxmet. Nege kórip kettiń be? Winchesterden basqa orужие bolǵanda Winchester. Ne? Минус? Что за ернияс? SPRH. Jigitler, taza komanda bolsańızlar, taza komandamız dep aytıp qoyıńlar. Avatar joq bolsa, jigitler, aytıńlar. И ózgerisler kiritilip atırıptı. Men spisokqa kiritip qoyayın. Taza komanda bolsańızlar, jigitler. Kóbeyik, kóbeyik, bar, talay bar. Liga qılayıqshı, jigitler, liga. Mınanday bolsın, qızıqlı bolsın. Men de, как, jigitler, matematika jaqtan full barman. Tablica, turnir tablicaǵa, как, bári zattı epley alaman, jigitler. Русский, английский shamalı-shamalı bar. Izlegen zatımdı taba alaman. И ósiwde toqtamay rawajlana alaman, jigitler. Kórip júrgenler biledi, ózgeris tez-tez kiritemen. И odan da bólek, jigitler. Anday liga qılǵım kelip turıptı. Tap professional liga degendey, jigitler, ya, Qaraqalpaqstanda. Ózbekstanda joq ǵoy даже onday. Tek zvezdalar toqnasıwı degen bar bolǵanı. Zvezdalar oynaydı. Onday hám qılamız, Quda qálese. Onday ideya kóp. Qollap otırsańızlar, jigitler. Sol zatlardı qılǵım kelip turıptı. VSF, Patriot Gaming mıyaqta. Jáne de qayaqta bar? RK jáne de top alıwǵa jaqın. Bir hápte ishinde 60 adamday oynatıw qayaqta? Ne? Qıyın emes, hámme zatta maqset. Sen mına nege qarap júrmey-aq qoyıń, jigitler, erteń. Jaqında koreyskiy lobby ashılıp, jigitler, lutam zor. Tez-tez faytqa kirisip, jigitler, sonday qılamız. Tórt oyınnıń ornına altı oyın oynap úlgeretin bolamız ele. Birinshi orın 15 bitesiz da, birinshi orın 15, 12, 10, 8, 6, 4, 2, 1, 1, 1, 1, 1 ma? Segizinshi orın 15-orınǵa shekem. Tak. Kazona minus. Hár killge bir pitesiz. Da, ózim liga qılıp turıptı. Máselen, joqarǵı ligadan tómenge túsip ketseńiz, как будто futboldaǵıday, ya, jigitler, ya, transfer bolıp ketti, ya, oyınshı. Da, kóremiz. Alda keyinshi. Asxanaǵa. Oy, bara beremiz. Da, liderlardı alıp qashıp. 960, 100, neshe mıń boladı, brat? Ha, taza skidka ne shıǵardım. Qansha edi? Ha, 783, 106 mıń som, jigitler. 960 qılıwshan. 180 salıwımız kerek pe? 940 qıladı ǵoy. 3, 33, 139 mıń som eken, jigitler. 139 mıń som. 960 UC, 139 mıń som. Stak. Qaraqalpaqstanlı jigitler, basıń, sonıń ushın jigitler, qollap. Ya, сбор sostav. Сбор sostav ele bar ǵoy. Сбор sostav, jigitler, usı jerde oynap, oynap, turnirlerge qatnasa berseńiz boladı. Óytip сбор sostav kerek, óytiw kerek, búytiw kerek. Bir jaqqa kelip, kelip, birew jigitler óytip kóteriń kútip otırmań. Turnirlerge qatnasa beriń. Prakta kúshli boldıńlar ma? Prakta úyrenistińler me? Boldı, jigitler, qorqıwdıń keregi joq. Barıń ana turnirlerge. Bizler hám turnir qılamız. Ya, mına jerde tanıs ne qılsańız, aytıp kelseńizler, bizler mınanday mınaqta turnirda uttı, mınanday nátiyje kórsetti dep aytamız. Da, nátiyje kórsetken bir neshe klublarımız bar. Даже Danger eSporttan mına joqarıda turǵan arasında sonday turıp qalıp atqan komandalarımız da bar. Joq emes, jigitler. Nátiyje bar. Prakta, jigitler. Jaqsı nátiyje kórsetseńizler, turnirlerde hám, jigitler, ańsat. Turnir qayta вообще ańsat, jigitler, bizden prakka qaraǵanda. Turnir tawıp ber. Turnir. Rastan turnir taslap beriń, jigitler. Da. Báribir hám бесплатный bolmaydı da, jigitler. Bizler ǵoy aq kókirek бесплатный qıla beremiz. Ele rawajlanıw basqıshında sol jigitler, tez-tez qılamız, a. Bizler tez-tez qılamız, tek ósek, jigitler. Хотя бы K-ǵa jeteyik, 1000-ǵa jeteyik, jigitler. Mısalı, FS. Birinshi orınǵa ne bar? Birinshi orınǵa házir reset qıladı. K, awra. Wa, jigitler. Kirip ketti ǵoy ana игрок. Wa, awra ne isteydi? A, loot urıw kerek, aptechka urıw kerek. Так, degenmen, awra jaqsı. Ketti. Jigitler, minus. Da, jigitler, mına oyın menen, jigitler, arqayın любой jaqqa bara beriń. Patriot Gaming top, top, da, Patriot Gaming top. Так, ERK 95 jigitlerine qarsı. Ne otırıptı? ERK, jigitler, ERK komandasında ósiw bar házirde. Háreket etip atırıptı. Háreket kórip turıppan, jigitler. Sınıp qalmaw kerek, hesh zatqa itibar bermew kerek, jigitler. Jigitler, mına ERK-nı qarań. Tórtewi basıp kiyatır ǵoy. Уже Keydi minus desek te boladı, menimshe, ya. 100-ge jetkirsek, biziń tamaq ashılıp kete me eken? Tıǵılıp qaldıq ǵoy. Так. ERK Nazar, Hiroshima. Full, Nukos. Jigitler, altı komanda, 15 игрок. KR Qaraqalpaq bar, Mister bar. Patriot Gaming. Dáwran menen Jigit Qaraqalpaq, и olar da jaqsı. Ya, suw muzday emes pe, jigitler? Чё там? Usınday kadrlar túsip qala beredi. O, mına jaqta fayt bolıp atırıptı ǵoy, mister. Minus. Quadrat Gaming qatara kill alıwda, jigitler, 6, 9 kill. Quadrat Gaming top, top, top dep otqanlar, jigitler. Qollasańızlar, háreket etedi igroklarımız. Yarko. Ziko. Ele bilmeydi, menimshe. Yarko, Golubes komandası. И bul jaqta Patriot Gaming. Да. Aktiv bolsańlar boladı, jigitler, aktiv. Давай. Layk basayıq, jigitler. Qollamasaq, jigitler, ne kerek, oynap. Bir-birimizdi qollamasaq. Mánissiz bolıp ketedi ǵoy bizde, jigitler. Yarko. Artında igroklardı bayqay ma eken, biler me eken? Tak. Stranger, NKS, Bro degen komanda bar eken. Kill jaqsı. 8, 9, 15 kill. Ne komanda qaldı? Neshe komanda? Bes komanda qaldı, jigitler. 13 igrok. Tak, Yarko, Nazar. Yarko jaqsı jaylasqan, Patriot Gaming de bar. PSF átteń. Stranger kill alıw kerek ǵoy bunday jerde. Da. Oy. Olay urıp berme, Stranger. PTG. Jáne bir karta. Aktiv qollaw kerek, jigitler. Qollamay aq qoy. Jaqsı. Ranger. Biri nok. Da, qaraqalpaq ne isteydi bul jerde? Yarko jaqsı kirip keldi zonaǵa. Stranger hám de Pankay, VSF. Epledi, á, VSF. Kóremiz qaytadan. Jazıq mına. Minus, shetten qurıp. Stranger. Altı, altı. 17 kill. Da, 21-komanda shomılıp boldı. Stranger. Aynazar. Tak. Minus. Aynazar. Qırdı ǵoy. VSFǵa qarsı. Múmkin, VSF birlep ketse, ya? 3-ke 3. Eki komanda. Eki jaqta hám shans. Full. Minus. VSF Nukustıń qolında. Minus. Tereńge oynayıq. Oynaymız. 2-2 eken ǵoy, jigitler, 2-2 eken ǵoy. 1-ge 3 dep oyladım. Ya, VSF Jasik Nukus. RK Nukus, RK Aynazar. Jasik qanday demeyik, streamer, kóreyik qáne oyının endi. Aynazardan kapitan. Shuk kapitan. Nok. 1-ge 1. Aynazar. Janıń joq. Ekewiniń de janı joq. Jigitlerimizdiń ekewiniń de janı joq. Minus. Tak, RK Volbestan top 1 jigitler. Tak, RK komandasınan top 1. 10 kill. Tak, RK Aynazar altı kill. Da, Aynazar qutırdı. Aldınǵı oyında da top 1 aldı, ya, RK, jigitler. Jasik, ne istediń, Jasik? Neshe bolıp turadı? Úsh kill. Bro Shexa, MK Stranger, Bro Bankai, Kasarvi. Da, bular da jaqsı. 17 kill. Úshinshi orında. Raxnachken Presi. I tórtinshi orında Patriot Gaming de jaqsı oynadı. Toǵız kill. Usa, tórt kill. Besinshi orında, ya. MR2, Duo Grip, 0, 95, eki kill menen shıǵıp ketken. Jaqsı. Pipka zona, PS Hanzo, Jalǵasbaev, Dorex, Aura, Lady Ceza, Naya. Как, jigitler? Negizi. Da, winner, winner, chicken dinner, qutlıqlaymız RK komandasın. 10 kill, ya? Smala. Aynazarda altı kill. Jigitler, kúnde tórt KT oynap júrmiz. Konkretno qollasańızlar, jigitler. Сразу easy 110 layk jıynap taslasańızlar, jigitler. Besinshi karta boladı. IM Bot, Noxat Pro, Ax, Beka, Kaplan, ZV, bes kill. YouTubers, Edige, Mister Nodus, me, короче, eki kill, Mironan. Da, Master hám de Islamxan jaqsı oynap edi. Jeti kill. Altınshı komanda X-Power áwmetsizlikke ushırap qaldı. Bir-birin túsingen joq. Kirip ketti ǵoy beri, eki kill. Usa, eki kill. Star, tórt kill. Da, 13 igrokları bul jerde. Focus hám de Lord. Usa, bir kill. FS 0, 21-orında bolıp turadı. Team of Hunters 0, 22-orında. Youtuberler Kingston men KS Anakat 0. Yarka komandası top. Winner, winner, chicken dinner, jigitler, qollaymız. Ol tawsıldı, tawsılǵan joq. Qollasańızlar boladı. RK 10 kill, top. Tak, tak, tak. NK Stranger, altı kill. Eń kóp kill qılǵan igrok Stranger. Ózi bolǵan eken altı kill. Tak, Aynazar da birinshi oynaǵanda altı kill qılıp edi. Jetem Qaraqalpaq, Patriot Gaming igroka. Endi eń jaqsı igrok. Legenda bol, ID seni taslasın ba, jigitler? Jigitler, bári saz, jigitler. Sizler tayın bolsańız, bizler hám tayın ǵoy, как ne ǵoy. 110 layk bolsa, jigitler, сразу baslap jiberemiz, сразу. Nege sharshadıq ǵoy? Degen menen aktiv bolsańızlar, jigitler, toǵız layk qaldı. 110 layk bolsa, сразу уже dawam etip, сразу ashıp ketedi, jigitler, tayın turmız mine. Bolmasa kúnde tórt karta qılıp júrippiz, jigitler. Как, besinshi karta сразу boladı, eger Jigitler, salamatlar, ne házir?